Mienh muoz gorngv taux deic nyuoqc caux douz-koiv se dongh naaiv aqv. Mienh muoz mbuo maiv gaengh, haaix dauh maiv gaengh duqv hiuv, maiv gaengh duqv buatc, mbuo oix zuqc zaah mangc jienv nor mingh oc. Naaiv se yiem yietc liuz maiv daic nyei douz. Se gorngv mbuo ziangh jienv seix zaangc mbuo sienx Tin-Hungh taux daic mingh, mbuo maiv zuqc ndortv naaiv norm deic nyuoqc, zuqc siouc kouv. Gorngv mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc mbuo maiv sienx Tin-Hungh, mbuo sienx daaih yaac maiv ei jienv zoux nyei, taux setv mueiz mbuo oix zuqc njiec naaiv norm deic nyuoqc, yietc liuz maiv daic nyei douz. Tov mienh muoz-doic mbuo zaah mangc jienv nor mingh oc. Naaiv se taux nqa'haav laai wuov norm hnoi zuqc siemv da'nyeic nzunc lingh wuonh nyei zuiz. Taux setv mueiz za'gengh hnangv naaiv nor, za'gengh mbuoqc horngh haic. Ih zanc nor mbuo maiv gamh nziex, mbuo maiv hiuv, mbuo maiv sienx. Taux setv mueiz buatc nyei ziangh hoc nor mbuo za'gengh gamh nziex haic. Haaix dauh buatc yaac mbuoqc horngh yaac gamh nziex. Mbuo maiv gaengh buatc nyei sic, mbuo maiv gaengh hiuv duqv, mbuo ih zanc mbuo oix zuqc sienx aqv. Mienh muoz-doic aac, ih zanc naaiv se dongh mbuo daic mingh nqa'haav mbuo nyei lingh wuonh zuqc siemv zuiz. Daic mingh maiv gunv yiem haaix norm dorngx, jiex daic zouv benx mbungv huv muotc nzengc. Mv baac Ziouv Yesu aengx daaih wuov nzunc ninh aengx bun mbuo aengx nangh daaih. Dauh dauh maaih mbungv nyei, mbungv muotc nzengc, mv baac Ziouv Yesu aengx gapv daaih, aengx bun jiez sin, aengx nangh, aengx maaih orv. Bun mbuo nangh daaih naaiv nzunc ninh se siemv da'nyeic nzunc nyei zuiz aqv. Yiem seix zaangc haaix dauh yaac oix zuqc daic, mbuo daic mingh nqa'haav zuqc siemv naaiv nzunc nyei zuiz. Ziangh jienv nyei mienh mbuo ei jienv zoux, sienx daaih mbuo yaac ei jienv zoux. Maiv gaengh sienx nyei mbuo yaac oix zuqc sienx. Taux setv mueiz taux siemv naaiv kang zuiz za'gengh gamh nziex haic. Maiv gunv longx fai ciouv, taux setv mueiz yietc zungv mbuo zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, zuqc Tin-Hungh siemv mbuo nyei zuiz. Yietc zungv Saadaan yaac taux setv mueiz guei Tin-Hungh siemv nzengc. Ih zanc mbuo gorngv sienx Saadaan, Saadaan siemv mbuo nyei zuiz maiv zeiz. Saadaan taux setv mueiz yaac zuqc Tin-Hungh siemv zuiz nzengc. Taux setv mueiz mbuo mouz dauh nyei mienh daic liuz, mbuo nyei lingh wuonh oix zuqc yiem naaiv Zaangc Diex Tin-Hungh nza'hmien siemv zuiz. Mbuo ziangh jienv zoux longx nyei, zoux waaic nyei, Tin-Hungh ninh buatc nzengc. Ninh bun mbuo nangh daaih, ninh buatc, ninh aengx siemv mbuo nyei zuiz aqv. Naaiv dauh zoux waaic nyei jauv zuqc tor jiex mingh zoi huaav deic nyuoqc. Naaiv dauh maiv haih hnamv mienh yaac zuqc mingh zoi njiec deic nyuoqc. Naaiv dauh se benx mauv zinh nyaanh yaac zuqc zoi njiec deic nyuoqc. Taux setv mueiz mbuo mv haih biaux ndutv aqv. Naaiv deix se benx hienx auv hienx nqox nyei jauv. Taux setv mueiz yaac zuqc zoi njiec deic nyuoqc nzengc aqv. Mbuo mangc gaax naaiv deic nyuoqc gamh nziex fai maiv gamh. Yietc liuz zuqc buov jienv nyei dorngx. Naaiv deix se mauv nyanc nyaanh hmuangx, mauv zinh zoih nyei mienh, hnyouv maiv baengh nyei mienh, taux setv mueiz yaac zuqc kouv. Naaiv se benx baaix miuc-fangx. Miuc-fangx se benx mbuo zaangc mienv wuov. Yietc zungv zuqc tor njiec naaiv norm, zoi njiec naaiv norm douz-koiv nzengc taux setv mueiz nyei hnoi. Mbuo mangc gaax naaiv norm douz-koiv yaac maaih gaengh mau, yaac maaih gu'nyuoqc haaix nyungc buov jienv mbuo, zuqc diev mun diev kouv. Taux naaiv norm ziangh hoc mbuo mv haih guaiv nqaang daaux nqaang aqv. Guaiv winh mv nzuonx aqv. Mbuo daic yietc daic maiv duqv, ziangh yietc ziangh maiv duqv. Daaih hnangv naaiv nor zuqc kouv diev kouv ziex yietc liuz ziex cin hnyangx yiem naaiv. Se gorngv mbuo gorngv kouv haic mbuo oix daic mingh, mv baac Tin-Hungh yaac maiv bun mbuo daic. Daaih hnangv naaiv nor siemv zuqc dingc mbuo ndaangc hingv mbuo zoux nyei zuiz. Naaiv deix se benx ziangh jienv nyei zoux longx nyei jauv, haih hnamv Tin-Hungh, yaac sienx Tin-Hungh. Naaiv se benx ziangh maengc daan. Naaiv deix se benx zoux longx nyei jauv dongh naaiv. Ninh haih ziangh jienv seix zaangc haih hnamv mienh, haih zoux longx bun mienh. Liuz taux nqa'haav daic mingh ninh duqv lingh wuonh njoux. Maiv gunv gox ndongc haaix aengx nzuonx lunx daaih duqv yiem tin-dorngh yietc liuz maiv haih daic nyei dorngx. Naaiv ninh mbuo se ziangh maengc daan. Haaix dauh ziangh jienv nyei ziangh hoc mbuo zoux ei Tin-Hungh, taux setv mueiz mbuo maaih mbuox yiem naaiv buonv ziangh maengc daan. Se gorngv mbuo maiv maaih mbuox yiem naaiv buonv ziangh maengc daan sou nor, mbuo maiv haih duqv njoux aqv. Ih zanc Tin-Hungh yietc daaih mangc jienv mbuo, longx-longx mangc jienv mbuo. Naaiv dauh ong se benx ninh korv-lienh mienh, ninh haih hnamv mienh, ninh hnamv mienh waaic mienh, ninh haih zoux longx. Ih zanc ninh aengx nzuonx lunx daaih aqv, ninh duqv faaux tin-dorngh mi'aqv. Ih zanc mbuo ziangh jienv maiv ei zoux, mbuo gorngv mbuo maiv hiuv duqv nqa'haav hingv mangc maiv buatc nyei. Mv baac mbuo kungx oix duqv njien-youh orn-lorqc nyei. Taux setv mueiz ziangh hoc mbuo maiv haih aqv, caa maiv hingh aqv. Se gorngv mbuo ziangh jienv mbuo maiv ei jienv zoux, yaac maiv guaiv hnyouv, taux setv mueiz nor, mbuo daic mingh nqa'haav wuov nzunc naaic mbuo maiv haih duqv hnangv naaiv nor. Zuqc kouv yietc liuz yiem wuov deic nyuoqc. Dongh mbuo sienx daaih nyei mienh maiv dungx hnyouv namx, oix zuqc jorm hnyouv lorz mbuo Tin-Hungh. Maiv gaengh sienx nyei mbuo buatc liuz mbuo oix zuqc goiv hnyouv daaih lorz mbuo Ziouv Tin-Hungh. Ziangh nyei maaih maengc maaih qiex nyei, mbuo maiv ginv maiv lorz Tin-Hungh, taux setv mueiz mbuo zuqc kouv mbuo ganh. Maiv maaih haaix dauh haih njoux duqv mbuo. Laengz zingh oc mienh muoz-doic juangc jienv mangc, mbuo ganh juangc jienv hnamv longx, mbuo juangc jienv haih daaux nqaang daaih lorz mbuo Ziouv Tin-Hungh. Taux setv mueiz mbuo duqv kuh yiem hnangv naaiv nor. Ziangh jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc simv naaiv guaax douz.